Pero Hulanda mester traha un plan konhunto ku esnan di Boneiru pa protehá Boneiru. E otro parti, dus e parti di adaptashon, ta mas simpel, mas fásil bisa ta tokante di protehá. Asta si nos stòp tur kos awor aki, Algo pasa kaba. Algo pasa Tin kaba daño i kaba. tin daño kaba i tin Sí. daño ta, ta sigui, tin, lo bin tambe. Kiko nos ta bai hasi pa protehá e isla? Anto den esei nos ta bisa ku nos no ke pa Hulanda gewoon bisa manera, ey, nos ta bai hasi gewoon tal i tal kos, pero Hulanda mester traha un plan konhunto ku esnan di Boneiru pa protehá Boneiru. Sustainable. Dus esei tabata e dos, dos um, demandanan. Anto bo ta mira ku loke nan tabata bisa ta ku e parte di emishon nos ta bezig bon kaba. Nos tin aki ku nos nos tin aki aki eh, tin plan di maneho riba nivel di um, EU. Ku Hulanda tambe mester sigui, nan ta bisa, "Wah, nos nos ta gewoon volg EU richtlijnen, dus nos ta bon bezig. Anto pa loke ta trata na Boneiru, nan tabata bisa meneer, por ehempel, e koko ta frustrante ta ku de laatste un kos ku nan por a scrap, nan tabata scrap bisa, esaki ta adaptashon. Riolering pa pa awa, dus pa kaya kesei. Na Hulanda ki riolering ta kai bou di adaptatieplan. Riolering ta gewoon bo infrastruktura. Nan tabata bisa meneer, si nos ta um, ta bai drecha riolering, nos ta bai koe awa, nos ta bai usa e awa pa muha mata na nan hotel. Oké. Dus, splika mi Eri, splika a mi Eri, ki plan esei ta pa proteha Boneiru? Sí. Si nos ta papiando di plan pa proteha hotel. Di proyectonan manera. Anto bisa manera, no que ta malo, paso bisa manera bo koe awa usé pa muha mata. Pero e koe Riba su mes. E koe no ta Sí. maneho. No, Sí. no, no. Dus, manera típico nee, nos tabata Of het is superficial. Sí. Esei. Ja. Dat is greenwashing. Ja, de manera así. Sí, de manera base greenwashing, dat klopt.